Од половки юния та по конєц юлия интересованє було дакус зменшане. Медзитим тераз, як ше почало звекшовац число заражених зоз ковидом-19, знова рошнє интересованє за вакцинацию. Просеково 15 особи дньово приду до Дому здравля у Вербаше прияц першу дозу вакцини. Svaki radni dan imamo kinesku vakcinu. Цо ше дотика вакцинох, кажди роботни дзень маме китайску вакцину, а Pfizer вакцина, понеже є у шейсцох дозох кед ше розпакує, потребни шейсц особи же би ю того дня прияли. Так же ше мушиме радзиц котри дзень людзе можу присц. Маме ище подзелїц AstraZenecu другу дозу за 10 особи и вецей нє маме тей вакцини. Цо ше дотика русийскей вакцини, маме мале число котре чуваме у змаржляку за людзох котри препущели ревакцинованє бо були хори або одсутни, а за нових заинтересованих нє маме. Людзе ше за ню барз интересую, алє ми нє маме нови информациї. Гваря нам же сцигнє пошвидко, алє кеди то будзе нє знаме, будзе поведзене у медийох. Медзитим, за тих котри прияли першу дозу, за нїх маме, чуваме им, най приду, то коло 20 особи. У предполадньових годзинох до просторийох Дома здравя у Вербаше од 8 по 12 годзин можу ше явиц гражданє зоз заказаним термином, а и други котри ше ище нє вакциновали. Дзеци од 16 по 18 роки доставаю вакцину на оддзелєню општей пракси, а ище младши од 12 по 16 роки на дзецинским оддзелєню. Скорей як достаню Pfizer вакцину, препатри их педиятер.